Asini roha madihamu doh dame na sian Tuhan dewata mata doh sian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, salam sunedesi, salam sukacita. Horos-horos mamanginang da, di dia piho maringanan, totong masa dia manangi hon hata itu hatta, jugul martangiang, huhuk madok moliat itu dewata. Tangiang masih tangiang kita manginang da, noaing tatangi hon hatana, Jakobus 5 ayat 10 turun. Molo adong di tonga-tonga muna na manaun na porsuk, martangiang maibana. Molo adong na marlas ni roha, maredde ma ibana. Kalau ada seorang di antara kamu yang menderita, baiklah ia berdoa. Kalau ada seorang yang bergembira, baiklah ia menyanyi. Demikian firman Tuhan. Amin hinaholongan. Ya, tanpa panjang lebar ya, kita pun pasti sudah bisa mengerti apa yang diinginkan Tuhan dari firman ini. Molotapar rohon pasal 5 ya, bagian dari teks ini gogoni tangiang ninna do molo di Bibel tay amanginang. Ya. Bapak Saudara berdoa dan bernyanyi ya. Sekali lagi amanginang, jangan bosan-bosannya ketika dalam setiap renungan yang kami berikan, kami selalu mengingatkan perihal doa. Ya. Doa itu disiplin iman namanginang ya. Nah, molo adong na manaon na porsuk martangiang maibana. Paru kilomu amanginang. Si tao nomu noaing. Usaha do keluarga do, yanak do, do amanginang. Parsahito to. Martangiang. Da amanginang da. Martangiang. Unang sepele hita amanginang. Kekhususan atau surung-surung tamanginang ya na porsia tu Kristus Yesus Tuhan tai. Sabo hape balgani dosam alai molo martangi yang ditangi hodo tangi yang tai. Dibigi hidup. Nah, apapun pergumulanmu saat ini, nih tamanginang ya, berdoa. Jadi martangi yang da manginang da sangaho tikim. Itu hari saminggu 24 jam sadari amanginang 10 menit sajom. Dangalani gajang na. Dangalani jopo na muse. Alai disiplin ni haporsyomu do. Martangiang. Ya. Napa duahon? Marlas ni roha. Marede. Itu ada amanginang ade molo. Ya, termurado tu sata molo songon na dawu edde ni dungata uis. Nah berarti wah nadong do haruar silas ni roha bah nede kan manginang kan ya. Jadi molo adong silas ni roham manginang marhite ulomu dapot akan asinakapan ni roham dapot akan asinita ni roham marlas ni roha martangiang dohot marede ya. Molo pinakeng didokon molo adong manon na porsuk martangiang molo marlas ni roha marede martangiang dohot marede. Jadi di tikedong kasilas ni roha manginang itu redehon. Eddi hasolomamu buka de nomor 3. Aunang tersirege-rege tumbay. Manang siwuru tuwa nene ya. Ahas edde las ni roham hasurungam wakamang amanginang. Edde hom mamolo jupa kasilas ni roha dingulum. Jalahu maho martangiang. Bapak saudara-saudara, dimanapun kita saat ini, dimanapun kita berada hari ini melakukan pekerjaan kita, profesi, aktivitas kita, berdoa dan bernyanyilah dalam hidupmu. Tuhan memberkati amanginang, mertua doakan atau mangihon hata di debata, jala naupiofsa. Amin.